Greater Tipraland ni bagwi kwrak salo Tipra Motha bodol Kamalpur amchaio kaisa kotor himbotok khwlaiwi deputation rwkha bwkhaksa Naikolphang Abhijit Chakraborty ni thani. Oboni bagwino Tipra Motha bodolni adongrok Kamalpur Town Hall o kuthum laikha. Oboni yagulo kotor himbotokni bisingtwino borok Kamalpurni kwbangma thaio beraino bwkhaste Naikolphangni thani nok bwskango mwthak laikha o himbotok. Khorokdok adongrok Abhijit Chakraborty ni thani Greater Tipraland ni bagwi koimung bwlai yaphar laikha. Oro manjakha Tipra Motha Kendro Committee ni tangkra Jiten Debbarma, Dolai Hangkor Tipra Mothani sikla tangkra Topon Debbarma, Tipra Motha bodolni Dolai Hangkorni tangkrajwk Sormila Debbarmano khobwino kubuni bororok. একটাই কারণ, আমাদের তিপ্রা মথার আইডিওলজি, আমাদের যে ডিমান্ড, আমাদের মহারাজার নেতৃত্বে, মহারাজ প্রদ্যুৎ কিশোরের নেতৃত্বে গ্রেটার ত্রিপ্রাল্যান্ড, এই গ্রেটার ত্রিপ্রাল্যান্ড দাবিতে আজকে আমাদের কমলপুর এসডিএম এর কাছে আমাদের ডেপুটেশন, যাতে আমাদের দাবি পূরণ করা হয়। এই দাবি পূরণ করার স্বার্থে আজকে আমাদের র‍্যালি গ্রেটার ত্রিপ্রাল্যান্ডের দাবি নিয়ে।